з вогневої підготовки розгорнуті місця і обладнані місця щодо вивчення матеріальної бази автомата АК, розбирання, збирання зброї, друге навчальне місце, ізготовка до бою, правила прицілювання. Третьому навчальному місці ми присвятили до підготовки або правильно дій особового складу як самостійно, так і у складі відділення. Добре, пішов. Отлично, сам. Отлично. Контроль. Відпрацьовуємо практичні навички з тактичної медицини щодо надання первинної домедичної допомоги та правила евакуювання поранених. І руки сложили внутрі. Вот у нас вариант. Ох, тяжелый какой. Все. Приймають участь в підготовці всі громадяни Одеси, які виявили бажання обороняти нашу Одесу від ординської навали. В тому числі ті, які мають білий квиток, як кажуть. Каждый снимает по месту, опять подсоединяет, три стоя. Понятно. До известных нам событий, ну, военных действий у нас на территории Украины, я работал в Варшаве. Вот, как только услышал о войне, о нападении Российской империи на Украину, вот, я решил необходимым защитить свой дом, своих родных, семью свою. Смотрю на данный момент, что творится у нас в стране. И я не хочу, чтобы российские войска зашли к нам в город. И максимально пытаемся собрать команду, чтобы дать им отпор. Прибыл по зову сердца на КМБ пройти курс молодого бойца. Сам с Одессы. Очень хочу быть полезным, потому что сдавал и кровь, сдавал, помогал финансово нашим воинам. Пришел для того, чтобы защищать наших детей, женщин. Потому что в стране сейчас, как видите, происходят очень ужасные вещи. Вещи творятся. Просто не могу спать спокойно дома. Не могу находиться. Хочу что сказать. Слава Украине. И еще русский военный корабль просто иди нахуй. Вот как-то так.